Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free kiăng mơthưr tơlơi yet lĕ. Ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi mơ̆ng kiăng đung hăng tơlơi yet lĕ ană ƀôn sang ta dŏ lĕ ră dŏ rŭng răng lĕ wơ̆t kơnuk kơna Yuan. Dŏ tui duah tui sem kiăng ngă mơneč. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng ră ruai kơ dua ayŏng adơi kơ mơi anai, tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ tui ih ƀuh wa ñu. Yua tơlơi ta pơhiăp pơđung kơ tơlơi asăp anai lĕ yua hơget lĕ, hiư̆m pă ƀing Yuan ñu rŭng ñu hil kơ ta lĕ. Tui ih ƀuh. Snăn wa ñu, lač jăk ih lu. Snăn kâo ƀuh kơ tơlơi anai, lu mơnuih, sĕ sĕ ih mơ̆. Tơlơi drei bi đung asăp anai, tơlơi kơnuk kơna Yuan klin ñu ăl kơ drei. Si ngă, drei ƀuh hlăm tơlơi anŭn. Snăn ih kâo drei ƀuh, drei thâo. Si ngă, lu mĕt wa khua mduôn drei, khul djuai ana drei. Čang hmư̆ snăk, asăp ih, asăp kâo, asăp čih jang. Snăn ƀăn tơ ala čar Mi ăt čang hmư̆ mơ̆. Snăn jing ñu blŭ snei. Ñu lač, ih đăm dơi ôh ayŏng hŏ, ñu lač kơ kâo lah. Ih đăm dơi ôh amuôn hŏ, ih đăm dơi ôh wa hŏ. Phung čar Mi lač anŭn. Ñu lač tơdah ih mdơi blŭ, hmei mơ̆ thâo lŏ bĭt hmư̆ ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh sah tơlơi mơak. Brei ih gir yơh, brei ih gir yơh ñu lač. Si arăng lač kơ ih, ih đăm hmư̆ ôh. Dah kâo mâo kơ đru ih ñu lač. Mơak snăk drei hmư̆, dah kâo mâo hŏ ai. Động lực ta jing ai. Ñu sĕ si ñu brei pô gir. Ñu brei pô msĕ si đăm kơdŭn ôh jing. Drei ƀuh mơak snăk. Snăn dơ̆ng mơ̆ lĕ ih blŭ anai ƀôn sang yang ƀôn tơ ih anai tơ wa ñu mă lư lu mơnuih mơ̆ng Canada. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam čang tui ƀiă mơ̆ ñu ngă leh anŭn ñu čang rŭng mơ̆. Jih jang tơlơi tơ ih blŭ arăng hmư̆ jih arăng thâo jih yơh ñu lač. Tơ anai hmei dịch tơlơi Mi tơlơi Prăng hmei hưn hŏ arăng. Mơak mơ̆ hmư̆. Anŭn jing phung čar Mi. Sa, dua lĕ kơ tơlơi răng ăt ñu mtă mơ̆. Ih răng tơdơi yơh ñu lač. Anôk hiu, anôk ih bat, anôk anai, anôk anŭn, anôk adih. Ih đăm ñu pia chủ quan lơ là ôh. Ƀlŏh mơ̆ dưi thâo ôh. Djŏ lĕ mơ̆ ñu lač. Kơ yua yơh ngă ih tơnăn kat laih ôh. Snăn drei ƀu djŏ. Leh anŭn kơnuih. Kâo dôk yơh hlăm anôk dŏ arăng čĭ ea mnăm anŭn. Kâo dôk hlăp lañ, dôk čhưn lañ ƀơi anŭn anôk ih đăp anŭn. Hrăp leh kâo dôk ti anôk dŏ khuôn viên công viên anŭn. Kâo nao dôk anŭn. Mâo sa čô wa. Ayŏng amai adơi drei. Ñu mă ngăn, ñu hơ̆k snăk wa ñu. Ƀuh drei. Ñu hơ̆k snăk, ñu yuh kơ ngăn, ñu mă ea mih kâo mnăm. Ñu lač, adơi, brei ih gir, brei wơ̆t mă lư gir, hruê anai Cộng sản ñu dơ̆ng thua kơ drei leh, ñu dơ̆ng thua kơ tơ ih leh ñu lač. Anŭn hĕ kâo lač ayŏng, ñu lač. Anŭn hĕ kâo ƀuh. Mơak snăk ñu pia. Si ngă, dơ̆ng thua drei ƀuh. Jih jang kơ tơlơi hmei blŭ. Sĕ si ih lač anŭn wa ñu. Boh phao kơtuang ñu mtuh sa vùng đuč. Ñu mơ̆ dưi nao lan tỏa tar ala čar rŏng lŏn ôh. Bi tơlơi blŭ anai. Si ih blŭ. Djŏ. Arăng hmư̆ djŏ. Soh, arăng hmư̆ soh. Tar ala čar rŏng lŏn ƀuh jih. Arăng thâo jih yơh. Ñu pia thông điệp anai mơ̆ mâo lŏ hgăm ôh. Anŭn yơh Cộng sản ñu ăl ƀai. Kơ ih kơ kâo jih jang drei. Snăn kơ jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh sa tơlơi ñu pia mơak kơ drei mơ̆. Tơl mĕt wa ayŏng amai adơi lač mơ̆ng tơ ih blŭ anai Cộng sản ñu huĭ biă. Leh anŭn mơ̆ng tơ ih blŭ anai mơ̆ hruê anai ñu rŭng snăk. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, drei thâo kơ tơlơi anŭn. Jing mơ̆ mâo lŏ hgăm ôh kơ tơlơi ñu ngă kơ drei anai yơh. Sĕ ih kâo drei hưn. Phung drei čih báo cáo gửi dŏ báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc mơ̆ mơ̆. Phung drei blŭ ti ngao mơ̆ mơ̆. Leh anŭn tơlơi djŏ, tơlơi soh nao kơ aduôn ai jih, nao kơ Liên Hiệp Quốc jih. Hruê anai, msĕ si arăng bi klin yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn, hlâo kơ arăng bi klin, snăn ñu pia drei mơ̆ dưi thâo. Anŭn ñu pia xã hội Mỹ đa đảng. Ih ƀuh yơh. Dân chủ hoặc Cộng hòa, dua đảng. Ñu bi čĭk mơ̆, bi čăm mơ̆, đến nỗi drei ƀuh Capitol bi mnah mơ̆. Ñu nuk trŭm anai ƀuh yơh. Snăn mơ̆ drei hruê anai. Đảng sa si ngă ñu AR-15 anai ñu yơh. Đảng sa ñu mŭt đah gŭ dih. Ih ƀuh yơh. Leh ñu mnah anŭn ngày 27 tháng 7 2023. Ƀuh yơh arăng lač, ƀuh yơh wa ñu. Ih pô kơ ñu jing mơnuih pô lăn, ih kơtư̆ juă ñu đơi, ih ngă jhat ƀai kơ ñu mă jih pưk sang, biêng pưk sang ñu, čăm ñu, joh jơ̆ng ngăn tơ ƀuôn yam tă, si ƀuh. 21. Ih ƀuh yơh. Aduôn ai lač yơh. Bi pŭ kơ ñu jing mơnuih pô lăn. Ih mơ̆ dưi ngă kơ ñu tui si ih čang ôh. Ih ƀuh yơh, leh ñu mnah anŭn ƀuh yơh. Ñu jing mơnuih pô lăn djŏ ih ôh. Ih ƀuh yơh. Si lan ih blŭ. Mơ̆ mâo lan blŭ. Ti lan Yuan lač. Yuan hngah. Ti Việt Nam mơ̆ mâo mơnuih pô lăn ôh. Lăn yang ih Hồ Chí Minh ti Hà Nội dih ta Dak Lak ñu lač ƀuh yơh. Ƀiădah mơ̆ mâo ôh lăn Ih đê. Hlơi anăn Ƀuôn Ma Thuột wa ñu. Ƀuôn Ama Thuột, Pleiku hlơi ƀiă anăn. Kon Tum hlơi ƀiă anăn. Ƀuh yơh. Dak Nông hlơi ƀiă anăn. Lâm Đồng anăn jing tơlơi bản địa drei. Sĕ Ƀuôn Ma Thuột anăn jing ƀuôn Amai Thuột jing Êđê drei. Đê, anăn Đê, ih ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 1842. Prăng leh anăn Êđê ƀing anăn. Ia Krông, Amai Thuột lah. Čư̆ Mgar, čư̆ Jŭ Mŭ Mtia anei lăn braih mdê, tin drak ih ƀuh yơh. Čư̆ Kti, čư̆ Bah. Anăn jing klei Jrai, klei Êđê, klei Mnông Mnhar drei. Dak Lak, klei Mnông. Ñu mâo mâo dưi čôi kai ôh. Anăn yơh, ñu huĭ snăk. Snăn kơ jih jang klei si ngă, hruê anei, lŏ tal dua, hruê mbruê, wa ñu. Arăng lač kơ ñu, jih jang klei ñu hngah. Liên Hiệp Quốc, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, si ngă, rất ñu pia anăn. Chỉ trích tơ ñu anei, rất lo ngại kơ klei ñu hngah kơ anak Đêga jing mnuih pô lăn. Người bản địa, ih ƀuh yơh. Arăng rất quan ngại. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh. Mâo mâo lŏ hgăm ôh. Brư̆, brư̆, brư̆ kơ klei hmei blŭ, leh kơ klei phung drei čih bản báo cáo. Arăng thâo jih yơh. Snăn yơh. Anăp anei, arăng srăng ktŭng Yuăn klin anei wa ñu. Dih arăng iêu leh, tức là Liên Hiệp Quốc arăng nao ti Hà Nội leh. 10 hruê. 10 hruê nao. Arăng rất ngại ñu hngah. Mnuih pô lăn ih mâo dưi tŭ juă, ƀiădah ñu dưi čang bi mdjiê jih, đồng hóa jih. Ih ƀuh yơh. Dập tắt jih yơh. Đó, ih ƀuh. Ñu mâo dưi ôh. Leh anăn 29, 30 lŏ iêu ñu dơ̆ng mơh. Leh ti năm 2024 lŏ iêu. Si ñu jing knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Djŏ mâo dơ̆ng hmei blŭ hă, mâo dơ̆ng mâo djŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn wa ñu. Djŏ yơh. Snăn kâo čang lač wa ñu. Ok, bơni abih bang mĭt wa, hmư̆ leh, tơlơi wa ñu ră ruai kơ tơlơi Yuăn lĕ ñu abih mnêč leh. Jih leh. Abih jơlan, abih tơnal yơh. Khăng jơ̆ng sĕ pai leh. Mông anei ta lăng anei lĕ knŏng ñu hăng čar arăng đôč yơh. Hăng anei hăng ta lĕ ñu thua 100% yơh. Thua yơh. Ñu dŏ ngă mnêč hăng anei mơ̆ng anei pơ anăp lĕ ñu kiăng dưm ƀơi ñu dưm ta. Ñu kiăng dưm ta pă mnuih Yuăn hă, ñu kiăng ñu dưm ta mnuih Trung Quốc hă, mnuih Mi anei ñu arăng ư mơ̆n anei ñu. Djŏ leh. Jing ta jing pô phŭn pô lăn yơh, phong tục tập quán ta anei. Công trình UNESCO ta anei, hĭ anei. Lĕ abih bang bruă anăn hơdră anăn hlei mâo. Văn hóa hlei. Văn hóa jing Đêga. Đêga. Tây Nguyên, lăn tăp ngư. Djŏ leh. Pô ñu văn hóa gơ̆t văn hóa ñu. Ñu kơnơ̆ng hĭ, hă anei ñu lợi dụng văn hóa ta. Pô, ih ƀuh leh blan tăm tih anăn lĕ, krah mơ̆ tlâo hrơi anei rơgao. Ñu anăn brei ană ƀuôn sang djăp, ñu iâu anăn djuai anei. Mơ̆ng anăn Kơho, Čơtiêng, leh Jrai, Êđê, Bahnar. Ñu iâu suang ƀơi Gia Lai anei yơh. Anăn lĕ ñu lŏ phong tục ñu. Tơ lĕ ñu mâo phong tục ñu, ñu quay video ñu. Jrai tơ yơh, ñu djă anei King, đa anei khu Dak Lak anei, đa Phú Thiện anei. Ƀuh leh. Iâu suang tlăt, tlăt, tlăt anăn. Phong tục ta anăn. Tơ ñu pĭt ƀuh anei iâu suang tăm. Mâo iâu suang tăm, tơ ñu. Anăn yơh ta jing pô phŭn pô lăn tơlơi yôm kơ ană ƀuôn sang arăng ƀuh yơh. Anăn tơlơi tŭm klŭm abih bang ră anei mĭt wa yang ƀuôn sang. Ih anăm lăng tơlơi ñu pơhiăp ôh. Ih anăm hmư̆ kơ ñu, pơhuĭ ih ôh, brei ih thâo krăn ih jing čô sa čô mnuih pô lăn. Wăt hđeh tơ anei, hđeh tơ anei arăng thâo abih ta jing mnuih pô lăn. Ƀu djơ̆ ta mnuih kiăng Mi, kiăng Prăng, kiăng Trung Quốc, kiăng Yuăn ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lăn, lăn ala ta pô. Yua anăn tui mơ̆ng anei pơ anăp tui ih ƀuh ră anei anăn tui Yuăn lĕ hiư̆m ñu kiăng dưm hơdră ta lĕ. Anăp anei tui blan 11 anei, lơ 28 anei. Tui ih ƀuh ñu nao pơ Thụy Sĩ dih. Wa ñu. Ñu anăn lĕ srei wa ñu. Klei ñu lĕ jing drei ƀuh yơh, hơdră ñu. Si ngă ñu ngă, ñu srăng hngah, drei mâo djŏ mnuih pô lăn ôh. Čang arăng lač Yang Hồ Chí Minh yơh, lăn Yang Hồ yơh, lăn Tây Nguyên anei ƀuh yơh. Mâo djŏ ôh, jih jang klei anăn drei thâo. Yam jeh drei rah mâo đuh, jeh drei buh mčăt. Rah đuh buh čăt, rah đuh buh jing yơh. Ih thâo. Si ngă, drei ƀuh. Sĕ kâo lač anei yơh. Ñu hngah mtam yơh. Ñu huĭ leh ñu công nhận drei, arăng srăng brei hla kơ kŏ êman. Arăng srăng dah hră lăn. Lăn drei mơ̆ng anôk kdril. Čar drei mơ̆ng anôk kdril, kjuh tỉnh Tây Nguyên mơ̆ng anôk. Snăn yơh drei srăng mâo klei êngiê, klei dưi. Leh Liên Hiệp Quốc mbĭt hŏng drei. Ih ƀuh yơh, sĕ si Kosovo, sĕ si Đông Timor. Ñu huĭ snăk ưn yơh. Ƀiădah kơ gŏ ti ñu huĭ, tơdah ñu mâo brei. Ăt arăng ngă mơh, tơdah ñu brei, ñu êngiê. Ih ƀuh yơh. Anei đe duai. Nao djŏ hrôk, dôk djŏ sui. Kma hlăm čuê ăt gung čăm. Thế nào arăng srăng čăm ñu. Ñu lač ñu ktang, ñu lač ñu jhŏng, ñu dưi hai đế quốc Pháp và Mỹ. Hruê anei, ñu srăng ƀuh yơh. Ñu mâo mâo dưi ôh, ñu dưi jai đuč. Ih ƀuh yơh. Sĕ Aê Diê lač, kwưh srăng mâo, kâo srăng brei klei čăt srăng ƀuh. Hăng đe ñu djiê, hăng đe ñu kâo arăng brei hĕ bhiâo. Leh arăng lŏ wĭt mă. Snăn hruê anei, arăng lŏ wĭt mă leh. Snăn yơh jih jang klei anăn brei drei lăng. Snăn wa ñu, hla kơ kŏ êman. Tháng 10, 2022, ñu bắt đầu mâo ti Dak Lak. Hla kơ anăn lĕ kŏ êman msei, leh hla kơ bí mật arăng ba kơ găp djuê, Niê Thuôt. Ƀuh drei bi kƀĭn, ti sang, hlei leh, anăn ma sai anei hĕ, dôk, dôk ma sai. Gơ̆ công khai tăm gơ̆ mơ̆ brơi drơi blŭ ƀu yơh. Hla kơ arăng ba kơ amĭ kâo. Amĭ kâo čô čĕ rong rĕ rong rai ană mă thuôt. Juh čô Prăng wơ̆t Đài Á Châu Tự Do wơ̆t dŏ anŭn drơi ƀai ƀuh yơh. Drơi mĭn hlăp, mơ̆ djơ̆ hlăp ôh. Ti anŭn drơi thâo. Ih man sai truh čơ Dak Lak leh. Ih ƀuh yơh. Leh anŭn hrơi 11 mlan 6 hla kơ kơ ih man FULRO lŏ ƀuh yơh, lŏ xuất hiện yơh. Nah yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh drơi ƀuh klei klă sĭt yơh, boh blŭ ñu. Snăn yơh. Mâo mâo thâo luč, mâo mâo thâo rai. Snăn chính kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lač kơ kâo. Năm 98, 97, kâo nao hriăm ti trường Đại học Tây Nguyên. FULRO lĕ jing lu ñu lač. Ih thâo yơh. Lu lĕ si ñu ñu lač. Snei ih mă kơpăt hŏ lu, ih pĭt anai ñu kơbiă lăn anai, kơbiă lăn anai, kơbiă lăn anai ñu lač. FULRO. Ih blah ñu ti Việt Nam, Việt Nam, các tỉnh Tây Nguyên ti ñu nao ñu lač. Ñu nao ti Campuchia. Nao blah Campuchia ti ñu nao, nao Thái Lan. Teo duah Thái Lan ti ñu nao, đô ti čar Mi dih ñu lač. Hrơi anai, FULRO, ih kơ kơsơr đứng đầu ñu lač. Đại học dŏ an ninh nước Mỹ ñu hriăm. Ñu huĭ snăk kơ oai, ih sơr kơ kho. Ñu lač dŏ, ñu kơdah chín con số không lah ñu lač lah. Dŏ ñu pia sự cố Y2K. FULRO lŏ xuất hiện leh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Bi arăng dê FULRO arăng ñu lač. Min anao, msĕ si Philippin. Ih blah ñu, čah rai jih, djai jih. Tấn công ñu nao ƀơi đảo anŭn ñu kơdâo ƀơi yak sĭ, mă jih. Arăng tử hình jih. Anai mâo mâo mă ñu lač. Đô ti čar Mi. 201 lŏ wĭt yơh ñu lač. Dria. Tar uri, lăn kâo, lăn kâo. Wĭt lăn kâo, brơi klei ñek klei đaŏ kâo. Anŭn FULRO jing lu. Snăn dơ̆ng mơ̆ng hrơi anŭn hlŏng truh kơ năm 2023, tháng 6 lŏ ƀuh yơh. 11 tháng 6, anŭn jing FULRO lu djơ̆ leh. Snăn hrơi anai, Yuăn huĭ mơai kơ FULRO jing lu. Lu dơ̆ng mơ̆ lăn dơ̆ng mơ̆, lăn Ê Đê. Hla kơ kơ ih man. Ih man msai leh ti Dak Lak. Ƀuh yơh. Hrơi anai, ih man hla kơ lŏ ƀuh leh. Ti ƀuôn, ti xã Ea Tiêu, Ea Tur. Ƀuh yơh. FULRO mơ̆ jih ôh. Snăn yơh Yuăn klin. Ñu mưč mưč mang wa ñu. Snăn jih klei anŭn, drơi srăng mâo klei dưi. Drơi srăng mâo klei ngiê. Ƀiă dah hrơi drơi mâo thâo ôh. Snăn ta kơsem dlăng yơh. Snăn yơh, găp anai jơpul drơi kăp dlăng, snăn. Snăn wa ñu tŭ anŭn. Bơni abih bang ih ƀuôn sang anai, pơčih mông tơ ayŏng adơi kơmơi ruai, sĭt nik kơmơi ruai, ruai anai ka pơtŭm nŭm ôh, rơkâo mơnit mông, kâo pơkăp. Bơni ayŏng adơi kơsem dlăng dơ̆ng, bơni pơanăp, mơ̆ng dah lu hloh dơ̆ng. Bơni abih bang. Lač jăk lu.